Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 15, versikulo 4. Biag tiyag tinasaya at asao. Ngam tinagubsang abalikas, boriboran na ti panunot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. At da kalagayam dito salas. James, anya tararamidam? Agre-prepaso papa. Umadaning amin ti exam mi. Barang na nga tumot ti score ko. Ay kat kasta agarapaap kamot Saan agaputan nakapoy ti ulom kat makontento kalatan no anya ti maalam nga score? Agripaso ka. Barang ngumatumot ti score mo. Unay matenti kasta pa nagsasaom iti anak ta. Imbes apapigsaam tinakam na. Ngam saan mat? Tad at dapay apakapuyam. At dayta kamanen akunak mo na. Agpada kayo iti anak ta nga arapap na. Kaya't ko lang mat amakarit ti anak ta. Isungar aramidag ti kastoy. Anak, gusto pala day ta pa nagbasbasam. Umay ka pa'y mang rabi Wan na nang. Lagpasak laang to may sa subject. Sumaruno akton ije kusina. Madanagan kayo lang amin unay kanyak. Ay katuan anak ko, jak kayat nga agsakit ka. Anong tinangato agrado no agsakit ka mat? Sa bagay matkit di Alang nga raw doon nanang, umaya kon. Intay pa'y nga mang rabi sakbay nga ituloy ko dahito aramidak. Kasayaatan ti kasta anak ko. Ala umay ka nga rodan. Agor-ura yan ijay ni tatang mo. Talagaan na imas ti panaglutlutom iti masida mama. Makaadok manan ti mangan no kastoy. Sige, mangan kalat ta, anak ko. Adu ti inlutok. Mangan ka. Tapno saan ka amabisinan ije pagadalan nyo. Dayta latan ti paglaingam, James. Timangan. Uray kumamot no addamot honor mo ije pagadalan nyo. Tapno addamot pakakitaan iti kinalaing mo amangan. Papa. Ay na, di mo dengdenggan to'y amam analaing asumao. Mangan kalatan. Mga anak to intun madamdama, mama. Nabsugak gayaman. Ha? Fernan, makitam ti aramid mo. Di nan intuloy tinangan. Gapo iti kinalaing mo nga agsao. Ay na, Mona. Imbagak metken ka. Ngar aramidag ti kastoy. Tapno makarit ti anak ta. Asaan laeng amakon kontentolatan kadagiti maalala na anababa grado. Ang mabalin mo mat nga ibaga iti nasayaat. Asaan kat apabainam ti anak ta. Amangan no dakdakas ti ibu nga ti kastoy akanayon ngar aramidam. Kasano kumama di ti ibunga na? May mayat ti kastoy ngar aramidag. Tapno makarit ti anak ta. Oy, Mona, amok ti aramidag. Iso at di nakisuro, Ala, makaamo ka. Ngam no dakas ti ibu nga dayta iti anak ta. Si kanto ti sidirak. Pagsayaatan na ter aramidag. Tandaan am dita. Ala, kasano da ito yan? Awan mo tan iti panunot ko dagiti rin ipasok asungbat dagiti exam mi ita. Naripasok mo tan dagito Okay, class. Time's up. Finish or not finish? Pass your test papers. Nalpas ka din, James. Ipasa tayo ka nung nagtites papers tayo ko na ni ma'am. Kinapudno na. Man ang dagiti nasungbatak. Diyak pa'y masigurado. No husto dagiti sungbat ko, wano saan. Anya? Kat no sigod nga mun una ka amalpas nung da kami Apay ngay. Ala, ipasyon dagiti papelyo dito isango. Yes, ma'am. Umay kan, James. Inta ipasa dagiti papel ta. Amangan no makaungot ni ma'am. Saan kun sa nga ipas dito papel ko? Anya? Saan na mabalin? Adda ang makaungot ni ma'am. Umay kakit din.
Inta ipasada iti test papers ta. Umay ka, James. Dito itan nga agtugaw. Sige, Natalie. Mangan kalatan. Simuro taklaan kan ka. Tapno awan mo ti makunkunan. Anya? Saan Isungarod nga inawis ka. Tapno aggidantan ang mangal daw. Kaya't kamot lang ang makasarita. Kas lang amin na. Matindi mapaspasamak kan ka ita. Natalie, Uy, tumartara igid mo't kan nagitiluam. Apay ka di. Adda ka di nalagsan aparikot mo? kas lang amin bumtak ti barukong ko. Gapo ka dagiti jak mayab kas asakit tinakam ko. Anya? Ngam apay. Asino ti pagsaksakitan tinakam mo? Ti mismo nga amak. Ala, mapanta iti classroom ti anak ta. Anya nga ti baga ti maestrana. Amagan mo't no ibaganan nga da honor ti anak ta. Ay, adday ta ka manen. Ala, sumrektan. Naimbag abigat yo, maestra. Naimbag abigat yo, ma'am. Kastamat kada kayo, ma'am, sir. Ala, agtugaw kayo. Agyaman kami, ma'am. Da kayo kadi dagiti dadakkel ni James. Wen, ma'am. Apay ka di pinayabanda kami. Gaputad da napatag nga ibaga kada kayo. Apay ka di, ma'am. Adda ka di parikot ni James nga anak mi? Adda, misis. Anya. Ha? Sigod nga adda iti average dagiti grado na. Ngam dakla atak. Gaputakal na at abim ba? Ma'am. Nadlaw ko ngamin akadagiti napalabas nga altaw. Kat kasla maikulkulang ti anak yo. Akasla adda dakkel aparikot na. Sigod matasana kasyay. Pinaayaban kayo gaputadyak kayat ang madadaal ti panagadal ni James. Tauray saan atap iti klase, makitak ti determinasyon na ang makalpas. Ma'am, awan ka di na ibagbagana kada kayo. No apay anagbalin akas jay. Diyak pa'y ngamin nakasarita, ma'am. Gaputada kayo pa'y tiim mo na anang yumanak iti daytoy. Taamangan kunak no amuyo ti rason. Makasang petak tulang nga balaya. Makita day siya, James. Agyaman kami nga rod iti panangi pakaamuyo iti daytoy abanag, ma'am. Sige, agpakada kami nga rodan. Intan, Fernan. Awan anyaman na, misis. Katsapay la kumata ag subli ti konsentrasyon ti anak yo iti panagadal na. Nagsayang ngamin, no di na maituloy ti agadal. Sayang ti masakbayan na. Adda ako, nanang. Nabanugak anaga po iti pagadalan. Nagrigat gayam no graduating. Nagarudag iti masapul nga aramidan. Talaga kasta anak ko. An-ano sa mon, tapara mo't laang kan kadayta. Uray, tamaudin atawan mo ita iti kolehyo. Ay na. Urayak lang mabang-aran kadagita nga imbalikasyo, nanang. Agyaman ano kasta anak ko. Diyak ngamin kayat amarigrigatan ka no mabalbalin. Ngam, masapul mo't apagdalanam amin dagita. Tapno magunod mo dagiti arapaap mo, anak ko. Nagmayat gayam at talaga no nasaya at asarita dagiti mangmangag. Makabiyag iti panunot. Saan akas iti gayam ko ani James? Apay, anya ti maipapan iti gayam mo. Kanayon kano apabainan ti amana. Kanayon apasabtan na kadagiti nagugubsang asao. Inaramid na kano dagijay, tapno makarit ni James nga agadal ana imbag. Ngum, baliktad din na pasamak. Gaputa imbes ang makarit ni James. Nariribok kit iti panunot na. Saan lakot nga rudan ang makakonsentrate iti panagadal na? Anya?
Mabalin mo't nga ibaga itinasaya at awagas, dagiti banag akayat ama aramid. Asaan a ginugubsang asao. Saan a masapol abugkawan, wano pa ba inam ti maysa a tao, tapno laang mapasamak ti kayat mo. Un nga rod, nanang. Sapay la kong mata maornos dan dayjay. Sayang ni James no saan ang makaturpos itaatawan. Ayan daya, James. Heh, agsaga na kanyak daya tao. Mangibabain. Sumardeng ka, Fernan. Anya? Amok. Gapo ka dagiti aramidam. Iso ang nagbalin akas jay ti anak ta. Anya? Basol mo no saan ang makaturpos ti anak ta. Basol mo, Fernan! James, anak. Pangaasim. Saan ka kumanga agpaabag? Rumwar ka dito silid mo, kat mangan ka. Sayang ti panagadal mo no madadaal. Mama, mabuti nga kan ni Papa. No saan nga ito dagiti gradok. Amangan no pa ba inanak tumanan? Saan? Di mo panunutan day ka. Kaya't nakakanulaang amakarit. Iso akas jay ti naramid na. Ngam saan akas jay tinariknak, Mama. Tapan nagriknak. Katawan sirbik a tao. No nababadag iti grades ko. Iswadya kon kayat ti agadal, Mama. Mabuti nga kan ni Papa. Amangan noong tanaklaan no bumagsakak. Saan, anak ko? Agsarita kayo itinalapat iti amam. Tapno malawlawagan ti amin. Diyos ko. Adtoyak ita. Agkidawak iti pamakawan. Gapo ka dagiti naaramid ko iti anak ko. Saan nakas jeti kayat ko mapasamak. Kayat ko laang met amakarit ko ma. Tapno agbalin atap iti klasita. Ngam saan gayam arumbang. Ngipagawat ko ti banag. Adi namat kabaylan. Sapay ko ma. Diyos ko. Tamaornos mo't lang ti amin. Diyak kayat amadadael ti masakbayan ti anak ko. Kaputasyak mo't lang ti makagapo. No apay abim mabati grado na. Isuro na ka di apo. Amang ibalikas kadagiti makabiyag asasawam. Asaan kat adagiti sasao amang tidriribok iti panonot. Da ito'y ti kararag ko, o apo. Itinagan ti ama. Anak, kanti Espiritu Santo. Amen. Apna. Rumuara ko dito simbahan. Sabay lang ko ma. Tadanggan ni Apo Diyos dagiti kararag ko. Papa, pangasiyo ko ma. Di dakon ko mapabainan. James, anak ko. Pakawanin nak. Jakin kagara ti amin. Inarakop na, Papa. Gaputay patpatag ka unay anak ko. Kadyak kayat amadadahal ti masakbayam. Pangasim. Ituloy mo lang ti panagatal mo. Sayang ti tawan. No saan ka makatorpos ita? Nga oray sa anak atap iti klase, Papa. Uy, anak ko. Oray average lang ti grades mo. Tinapatag. Makatorpos ka. Kat matunoy mo dagiti rapaap mo. Pasensya kayon, Papa. Ta sa anak mo't ngamin analaing, akas kadagiti kakabsat ko. Pasig nga adda amin unor da. Idinto ta siya. Muston, anak ko. Di ka nagsaupay.
tinapatig kanya kita. Kat maituloy mo ti panagadal mo. Ikarig, anak ko. Jakon ulitin dagiti nararamid ko ken ka iti kalabas. Agyaman no kasta, papa. Kat pakawanan dak kumamat. Ta nagbalinak anak apoy. Ikarik, makaturpusak. Nga uray saan anang ato dagiti grades ko. Ikarigatak ti kumamat ka dagiti nalpas eleksyon mi, papa. Ay na anak ko, nakaragragsakak para kan ka. Kat kablaawan ka. Agyamanak, nanang. Agyamanak kadagiti adu a sakripisyo yu kini tatang. Isagot ko kada kayo ti panagbaligik. Nakaturpos ka, gaputan naragat ka nga agadal. Kat dayta ti pagyamanan tayo iti Diyos, anak ko. Ay na, kablaawan ka, anak ko. Ay, kunaklakit din no saan ka makaturpos ita. Agyamanak, mama, papa. Isagot ko kada kayo daytoy abaligik. Kablaawan ka, anak ko. Nakaragragsakak. Gaputa nakalpas kamatlaing nga iti panagadal mo. Saan lagi di ang maaklon ti konsensyak? No saan ka ang makaturpos gapo kanyak? Di yun panunutan dayta, papa. Nalpasan dayta pasamak. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa inturong na tayo latta iti umno adalan. Dayta ni Natalie. Umasidag ka da tayon. Congratulations, friend. Kamaudyanan na. Nakaturpos tamatlaangan. Wan nga rod. Kat agyaman tayo iti Diyos. Taimpaay nalata dagiti makabiyag asa sa una. Nga isutin ang lawlawag iti amin. Wen, katrumbang laeng nga agrambak tayo, gapo iti dayta. Rumbeng adagiti umno abalikas, ti ibalikas tayo, tapno awan to ti pakakonsensyaan tayo iti udina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin.